Nambat 34, tang 8na. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Amah a beel mite mi lungdam ahi uh hi. Simkhiat kammal Topan miman kimciat thupha hong piaksak ta hen. Tuna kipan a dingin ah keiman hun ngap ning. Lungdam ung Topa Pasian, nangman tuni-in ah, Sani ni-in ah, nangman hih bang kawm mihon hong kikaikhawmsak in ah, nangma biakbuk sungah nong ompih manin lungdam ung Topa. Tuni-in ah ka hun neih dingte uh a kipatna pan a laizang a tawp dong nangman hong kalsuanpih leh nong ompih ding cih lunggulhin Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tuna i hun pai Topa dinga Nu Vung Tawng in ah thupatna hong patsak le aw. A masa in ah Pasian in ah ama biakbuk siangthote ah ama kammalte sim thei ding, ngen thei dingin ah hun pha hong pia i biak Pasian tung lungdam ko masa ing. Inn kicinna khat zong nei lo a zahtak khuaisiate, upate, khangno makaite a kipanin ah kawmkal panin ah kei a cing lo pen hi mah taleng, Lai Siangtho sungah zong mate biakpiakna sangin thumanna hoihzaw hi a cih mah bangin ah tuni-in ah thumanna tawh hong ding ka hi hi. I siam man hi lo-in ah, Pasian kammal Lai Siangtho mun khat bek ka sim zongin mate, Pasian in zong kulsa hi inteh ci-in ah hong ding hi ing. Lai Siangtho sim pah ni. Lai Siangtho bel mun thum mun li bang hong tel zawzen ing in ah, a puah kik lam kisiam lo zaw ahih ciangin ah maw, Lai Siangtho mun hong sim ning. Paunak a lian 9, a neu 10. Topa zahtakna pen pilna kipatna hi a, Siangthopa theihna pen thumuhna ahi hi. Tua khit ciangin ah Paunak a lian 16, a neu 3 sung mah. Na ngelnate khempeuh Topa ap in, tua hileh na ngelna bangin tangtung ding hi. Paunak sung vive mai kong tel, mun khat hong sim lai ning. Paunak a lian 3, a neu 5 pan 6. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. I simkhiat kammal Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Zan ni thum ni nuampi nong seh ciangin ah, i thungen thei lai lo a, bang Lai Siangtho mun sim ding a, bang ngen ding ka hiam ci-in ah ngaihsun in ah, kei zong kei le kei in ah thungetna tawh ki-ap in, Topa Lai Siangtho mun ding nangman kituak na sakte hong hilh in ci-in ah ka ki-ap a, Pasian in ah hih teng pen ka lungsim sungah hong khoih velval in ah, hih ka puah kik theih loh hangin ah, khangnote a ding ahi zongin mate, ei nupi papi a kuamah peuh a ding ahi zongin ah, hih Paunak a lian 9 a neu 10na sungah, Topa zahtakna pen pilna kipatna hi a, Siangthopa theihna pen thumuhna ahi hi, a cih mah bangin ah, a diakdiakin khangnote ahi zongin ah, a kuamah peuh in ah mate Pasian mah zahtak in ah, Pasian mah i zahtak ciangin ah, ama kiang panin ah hong pai pilna, cimna, a leitung pilna sangte ahi kei phial zongin mate, Pasian sungah nungta in ah Pasian i zahtak a, Pasian i it ciangin ah ama sungah, bangci deih a, ei hihna bangbang tawh mate thumuhna khatpeuh ahi zongin mate, mimal tungah a lamdang hong muhsaknate ka phawk a, a masa in ah Pasian zahtak a mate, Pasian a it a, Pasian sungah a nungta thei kim dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. In hih Paunak lian 16 a neu 3na sungah, na ngelnate khempeuh Topa ap in, tua hileh na ngelna bangin tangtung ding hi. Hih pen ka lungsim ah hih khangnote a dingin zong thupi ka sa diakdiak a, mihing i hih ciangin ah ngelna, ci dih a gimna cih pen kinei to in ah khangnote bang tu laitak sangkah mete, sangkahna sung panin zong hih lamte bang kihampha in ah a tuamtuam mete ei i talent, ei i uk, i gim i ngelnate pen kimasuan to thei ci ni. Hi in ah na gimna, na ngelnate khempeuh uah ei mihingte a ngel hi in ah Pasian a tangtungsak thei hi a, Topa tungah i vai khempeuh ap lehang amah in hong sem ding mete, amah in hih theih loh nei lo. Pasian a dingin na khat peuhpeuh haksa khat zong om loin, a hi thei lo, a piang thei lo khat zong om lo ahihnate hong phawksak a, khangnote in ah na gim na ngelnate khempeuh uh Pasian tungah ap ngiat ding, khat veivei zong leitung ahih cianga hong bangci dei a hong tangtung pak lo thei ahi zongin ah tuate sungah thanem lo dingin ah Topa nangmah bek hi mah ci ngeungau a mete, Pasian tungah a ap thei kim ngiat dingin ah khangnote a kipan nupi papite Topa in ah ama kammal bangin ah Topa tungah i vai khempeuh ap thei dingin thupha hong pia ta hen. In hih Late, Paunak a lian 3 a neu 5 pan 6na simsuk kik lehang, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. Tuni in ah bangmah pilna siamna i neih loh hangin mete, Pasian it in ah i lungsim sungah tun ngaitena bang khatvei le Pasian koih zel in, khatvei le a dang koih zel cih bangin i om ciangin ah ei lungsim mahmah zong mete kitukal in ah ki-om thei a, ahi zongin ah na khat peuhpeuh ahi zongin ah i deih khat ahi zongin mete, Pasian kiangah i lungsim khempeuh tawh ngen ngiat ding, muang ngiat ding, Pasian in hong pia takpi ding hi. Pasian in hih thei takpi hi. Pasian hih theihna kiciangtan lo hi ci-in ah Pasian i sep theihna hong sepsa banah mete ei a dingin hong sep theihnate ahi i lungsim khempeuh tawh Topa muang ngiat a, ei mihingte theihna suang loin mete amah mah bek mah a suang a muang a tate i hih theih nading hih Late, Paunak a lian 3 a neu 5 pan 6na sungah ka sim ciangin hih in ka lungsim hong phawng kha in ah, hih Mesak, Sadak, Abednego-te mete hih Daniel sungah Topa a muanna mun khat hong sim nuam lai ing. Daniel a lian 3 a neu 16 pan 18. A Lai Siangtho zong mal neu in mu mengmeng lo i ciangin ahi tawh sim ning ei. Sadak, Mesak, Abednego-te in kumpipa Nebukhadnezzar kiangah, kumpipa aw, hih thu kong dawng kei ding uh hi. Meiphualpi sung panin a hong honkhia thei Pasian a om leh ka biak ka Pasian uh hi ding a, hong honkhia ding hi. Kumpipa aw, a hong hotkhiat kei zenzen leh zong na pasian lah ka bia tuan kei ding uh a, na kham milim mai-ah zong ka kun kei ding uh hi, ci-in thei ta in, a ci uh hi. Hih sungah i sim ciangin ah, Nebukhadnezzar in mate, a mipihte ci-in ah, ama i bawlsa milimpi pen bia dingin ah, ama i kumpi nasepna sungah thu pia in ah, tua danin ahih ciangin ah, hih Sadrak, Mesak, Abednego-te in mate, bangbang hileh, milim mai-ah kun lo dingin ah, meiphualpi ah nong khiat uh a, ka Pasian in hong honkhia leh zong hong honkhia hi henla, hong hotkhiat kei ta ngial leh zong mate, na milim mai-ah kun lo ding hi ung, ci-in ah lungsim khauh takin ah Topa a muannate ka ngaihsut ciangin ah, tuni mimal khat kimciat i nuntaknate sungah, i mai-ah i phutkhak, i tuakkhak ding mate, i tuakkhaksa ahi zongin ah, i mailam nuntakna i tuakkhak lai dingte ahi zongin ah, a diakdiakin tu laitak bangin ah khangnote sangkahnate khong ahi zong, kim le pam ah ahi zongin ah, ei minam dang tuamtuamte tawh kiomkhawm mate, sang kikahkhawm ahihnate sungah, i omna munmun ah hih Mesakte, Abednego-te, Sadrakte bangin ah mate, ei upnate mah len tiuteu in ah, mi tampi takte in, hih no i biak Pasian pen hoih lo hi, ko a hong biakpih un hong ci ta ngial zongin ah mate, bangbang hi leh ka Pasian in ah hong honkhia ding hi, nang Pasian in hong hotkhiat leh zong, na khawl lo hi. Meiphualpi sung panin a hong honkhia thei Pasian a om leh ka biak ka Pasian uh hi ding hi ci mate. In ah meiphualpi sung panin ah hong honkhia thei a om leh ka biak Pasian uh hi ding hi a cih mah bangin ah, meiphualpi sung pan honkhia bek tham lo mate, meiphualpi sung nangawn ah zong, vantung mite in ompih mate, amau thum lakah, Nebuchadnezzar kumpipa in ama muhna ah mihing li bang in ah a muhnate zong mate, Pasian i ompihna, Pasian i vangliatnate a kilatsaknate i muh ciangin ah Topa mah muang tinten a mate, Topa sung mah ah bulkip a i puk i hoi zongin ah, Topa aw, nang bek mah, nang bek mah ka thahatna, ka lungnopna, ka khamuanna, ka suahtakna mah ci-in ah Topa mah a muang tinten zo ding, Topa zahta a mate, i vai khempeuh Topa tung mah ap in ah Topa a muang zo kim dingin ah Topa in ah kei a kipan a neu penpen a lian pen dongin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Lungdam hi, thupha nei hi Nu Vung Tuang tungah amah kiginnate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah, sumpi donna lam pai ni in ah, keiman, sumpi donna ding Lai Siangtho sim ning in ah, sumpi hong donsak dingin ah, Liau Huai Sen kiging hen la, tangka mun ngapsak le aw. Korin nihna lian 8 a neu 12. Piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohnate uh sik hi loin, na neihna uh tawh kizui-in na piak uh Pasian in hong sang ding hi. Sumpi apna nei ni. Lungdam ung Topa Pasian, tuni-in ah ZCC Columbus pawlpite khangno hun hih bangin ah khatvei nong neihsak kik manin na tung lungdam kong ko masa uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah ka pumpi bek uh hi loin Topa nangma kiang, Topa nong piaksa thupha panin nang adingin kong khenkhiat uh hi. Hih sum tawmnote na mai-ah hong ap ung. A siangtho namtui hong sangsak ta in. Hong pia mimal khat ciat Topa nangman a zah 30, zah 60, a zah 100 dongah hong thuk kiksak ta in. Jesu min suangin kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Sumpi dong sungin ah, sawlung saksak ding ahi, Lia Hoih Nu. Jesu min tawh sam hi ni. Khuba me. Na sia lua mai pi. Tuna thuzaksakna hong hi pak ni. Na sia lua. Lua mai maw taw. Ina thuzaksak ding thum khawng nei ing ina. A masa pen ina Pasian tungah lungdam kohna ci ni ina, khangno min tawh youth camp kibawl ina, kal sagih bang Pasian in tua sungah nuamtak ina hong ompih a, nuamtak ina kizo thei hi cih tua pulakna hong nei nuam ing. Pasian tungah lungdam kohna ina i khut beng ziahziah ni. In, lungdam in, hih camp sungah a kigen pen mawhna thu a kigen a, tua khit takteh gupkhiatna thu kigen a, tua khit teh Khristian nuntakna a dihkah tua teng a kigen deuh hi. In, tua piangthak ei, tua kikhel ei cih sensan a om lo hang ina, a piangthak sa leh gupna thu a tel zo nai lo ding hon khat om ahih man ina, tua teng a piangthak sate zong tampi tak hamphatna ngah ding hi cih tua nakpi tak ina ei i upna le i muanna hi. Tua ciang ina hih camp sungah mi 20, 30 kim bang kikah den hi cih tua le tuni a diak ina a tawp ni eite i nek ding camp-te bek hi lo, thungente an hong pia, Upa Kap Tawngte innkuan an pia bek hi lo, a huan hong hihsak ngiat, a huan ahi zong, a tui ahi zong kicing tak ina, hin a kihul kham phitphet in, aksa zong a phei bang lian sa peuhmah ing. Hin kei zong hul kham a cih sitset lian hi. Hin inn ah pua lai in, ma sawm om nawn kei ven maw, hin kiduh tek hin te sawm om lai di ven. In kituah ngeingai dan hi. Nakpi tak ina lungdam hi. In Pasian ina tuni a hong piate le an huante a thak ina hong piaksak hen la, a diak ina tuna camp sungah an hong pia innkuan li om ina, tua teng khempeuh a Pasian ina thupha hong piaksak hen la, camp bang a nei lai leng a pia nuam om sinsen lai cih tua khat om lai man ina, mai kum dang ciang cih, in khangno min tawh kitheikhial mai suak lo dia maw. In mai kumte i neih takteh a manlang a hong kitheisak leh tua pen a hoih mahmah ding hi. In piakkhiatna, Pasian tungah thupha dawhna mete, i pawlpi zong hih zah takah a pia nuam om pen khangto mahmah hi hang, piakkhiatna cih pawlpi Pasian ina thupha hong piakna, hong makaihna camp tungtawn pan ina mukha hi hang. Ina a nihna, tuni hih sung munah a makai khempeuh Pasian ina thupha hong pia ta hen. Nakpi tak ina khangno min tawh lungdamna hong pulak nuam ing. Tua ciang ina khangno thupha bawm zong a manlang theithei ina puak nuamten kipuak thei lai hi. In kiteelna kizo khin a, tu zawh kal khat kal nih takteh sazian cho ding, mai kum makai dingte ki-ap nuam ta hi cih. In tuate lawm bawm ngah nai loten zong hong ngen ding ina na kiging un. Tuate tuni a ka lungsim ah lungdam kohhuai ka sak bang phawk khak hiam cih leh, news simna, Louisiana pan ina Pastor Pau, bang ci dia, i court pan ina maw, i ZCC Columbus Messenger ka share mah bang ina, tu laitak ei nuamtak ina ei kikhop thei hang, pawlkhat a kikhawm thei lo ina, Pastor pa nangawn zong bang ci a te a suai mete thuak ding ina om laitak hi ina, ei hih banga kikhawm thei hi lial. Ei zong hong kisit leh mete CDC guideline zui dan a i om pong hang, i mawhna hong kizong leh suakta tuan het lo ding. In amah zong bang ci dia, a mawh kizong ahih cianga mawhna mu. In tua bang kawmkal ah en nuamtak ina Pasian i phat theihna, Pasian thupha taktak hi cih Pasian min phat hang. In tua teng hi inteh, nakpi tak lungdam hi. Lungdam ei, thuzaksakna nei hi tang cin. Dena YP hi lo. A sanu credit pe lo kha. Hoih nu hi zaw ei, Topan thupha piaksak hen aw. Tuna worship lam pai ni ina, worship teng ka hen la, tua man ciang ina Sia Khai ina Hong makaih hen aw. Chairman pa excite kei dan hi. Halleluiah. Hehpihna tawh khangnote zong piangthak vive i cih i pianthakna pen no suah zel ding ci mawk ei ve. Halleluiah. Lai Siangtho sim phot ni le. Malkhat maw? Hong thusak ding o, hong thusak ding o. Na liah kei vo, hehpihna tawh mipite mu dingin maw? Damtakin ah i lungsim a malin, Lai Siangtho hih pen a mal a malin sim dang khiat kik zong kul nawn lo, theih ziau baih lua, Lai Siangtho dang tawh kibang vet lo. Inah damtakin sim khawm dia. Kolose a lian 2 a neu 14. Eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciamtehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin beisak ta hi, ci. Sanggam u le naute, beisak ta hi. Tuni-in ah, tuma kum 2000 lai-in ah Jesu in nang le kei mawhna beisak hi. Tua pen i theih ding kisam hi. I up ding kisam hi. A beisate kilhcip, phiat cih khit nungsangin ah khe phiat tawh laina a dat laitak in ah phiat khit ciang kidawk nawn lo hi. Tuni-in i mawhna a sian lam kithei leng maw, i lungnuam mahmah hi. I lungsim tawngah lungnopna i neih kei leh pen a piangthak nai lo na kihi kha thei hi. Tua ahih manin ah pianthakna pen zong kihawm thei khang, nang na letkhan leh na ngah hi. Jesu in phiatsak khin hi. Satan in khe dan tawh ngahsak na mawhna khempeuh Jesu in ama khe phiat tawh hong phiatsak hi. Tua ahih manin ah tuni-in sanggam u le naute, na lungdam na zahzah tuni-in ah lungdam ko ding hi hang. Satan in a vom tawh mawhteh cih ngatna Jesu in a khe phiat tawh hong phiatsak hi. Tua ahih manin nang tuni-in ah mawh maita na hih manin tuni Topa tung lungdam ko ziahziah ding hi hang. Oh, halleluiah. Topa lungdam ung ei tuni-in ah. Nangma nong tatkhiatna a thakin Topa nong phawksak zel man lungdam ung. Ka mawhnate uh Topa a hoih lo khempeuh hong phiatsak lungdam ung ei Topa. Nangma hopihna hong zasak o. Hong khaktan hi Topa, Satan nasepna khempeuh Jesu min tawh ka nilkhiat uh hi. Tuni nangma hopihna aw nemte za nuam ung ei. Nangma kammalte mah za nuam ung ei. Nangma lamhilhna mah dawn nuam ung ei Topa. Tuni Topa nangma hopihna tawh inn lam zuansak kik in. Tuni nangma kiang pan pai lungnopna Jesu min tawh ka kipia uh hi. Suahtakna Jesu min tawh ka kipia uh hi. Tuni phatna le biakpiakna Topa nangman lawng ta in. A neu pen pan a lian pen dong Kha Siangtho nong makaih dideh in, nong lawn dideh in Jesu min suang thu kong ngen hi Pa Pasian aw. Amen. Topa hoihna pulak lai ni maw? Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Amen. Denga sia cincin i cih mah bangin ah i mawhna ding kizong leh a peng ding kuamah om lo hi hang. A hoih hang kimuh mana hoih bek hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Topa ei pawlpi a ding hoih hi. Nang le kei a ding hoih hi. I innkuan a ding hoih hi. Amen. Tua ahih man Topa tung kiko ziahziah ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah sangkahte sangkahna hoih giat hi. I biak Pasian nasemte nasepna hoih hi. Tua ahih manin ah a ban a banin Topa hoihna pulak kiko ziahziah ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Khut beng kipsak ziahziah ni. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Amen. Sanggam u le naute, tuni-in ah Topa hoihsak kei le maw, online pan sangkah hi mawk in i tate a ihmut na cim thei hi. Tua ahih man Topa hoihna pulak ding hi hang. Amen. I Pasian mah in ah Kha Siangtho mah in pilna hong piak kei le tuna pilna i ngah ding haksa mahmah ta hi. Tua ahih man Topa hoih hi, sangkahte sangkahna, inn omte inn omna, nasemte nasemna. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasemna. Topa hoih hi ka nasemna. Amen. Halleluiah. I biak Pasian pen phat khawm ziahziah. Yeah, yeah, yeah. Husang thei khempeuh Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kisel hen. Leitung mi khempeuh tuihual suangpi sung phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kisel hen. Gualzawhna tawh a zo kik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hangin. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Gualzawhna la sa ding, gualzawhna la sa ding, Topa mai-ah. Husang thei khempeuh Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kisel hen. Leitung mi khempeuh tuihual suangpi sung phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kisel hen. Gualzawhna tawh a zo kik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hangin. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Oh, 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 oh. Husang thei khempeuh. Husang thei khempeuh Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kisel hen. Leitung mi khempeuh tuihual suangpi sung phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kisel hen. Gualzawhna tawh a zo kik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hangin. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Halleluiah. Tuni man kei la kilawm hang ei guai. Halleluiah. Tua hong man khempeuh pen paikhia ding hi hang. Tuni in ah biakpiakna pen Satan in hong haza lua hi. Nang le kei hong haza lua hi. I Pasian phatphat ding a sanggam u le naute tuni in hong suaktasak lo ahi tua khaninte khempeuh, hong len khempeuh tuni in paikhia ding hi hang. I Pasian lian hi. I Pasian in sem thei hi. Hih thei hi, tunin tua amah hih theihna pulak ding hi hang. I Pasian lian hi, phat khawm ning, i Pasian lian hi, lamdangin gol hi, lian hi, i Topa. I Pasian lian hi, phat khawm ning, i Pasian lian hi, lamdangin gol hi, lian hi, i Topa. I Pasian lian hi. I Pasian lian hi, phat khawm ding, i Pasian lian hi, lamdangin gol hi, lian hi, i Topa. I Pasian lian hi. I Pasian lian hi. Praise the Lord. Phat khawm ding, i Pasian lian hi, lamdangin gol hi, lian hi, i Topa. Min lak pan lian pen, phat dingin na kilawm hi. Ken sa sanin i Pasian lian, i Pasian lian hi. I Pasian lian hi, phat khawm ding, i Pasian lian hi, lamdangin gol hi, lian hi, i Topa. I Pasian lian hi. I Pasian lian hi, phat khawm ding, i Pasian lian hi, lamdangin gol hi, lian hi, i Topa. Min lak pan lian pen, min lak pan lian pen, phat ding kilawm pen Topa nang na hi. Phat dingin na ki, biak ding kilawm pen Jesu nang na hi. Min phatna teng nang a ding kilawm hi. I Pasian lian hi. Min lak pan lian pen. Oh, min lak pan lian pen. Hey, phat dingin na kilawm hi. Ken sa sanin i Pasian lian. Min lak pan lian pen Jesu aw, nang na lian pen hi. Oh, Topa aw, nang na lian pen hi. Pa aw, nang na lian pen hi. Sep thei lo na nei lo na hi. Hey. Ken sa sanin i Pasian lian hi. I Pasian lian hi. I Pasian lian hi. Phat khawm ding, i Pasian lian hi. Lamdangin gol hi, lian hi, i Topa. I Pasian lian hi. Thank you, Jesus. You are the only one. Lian hi. Phat khawm ding, i Pasian lian hi. Lam lamdangin gol hi, lian hi. I Topa min lak pan lian pen. Oh, min lak pan lian pen. Phat ding na kilawm hi. Phat dingin na kilawm hi. Ken sasa ning i Pa. Min lak pan lian pen. Lungsim tawng pan Topa phat khawm ni. Min lak pan lian. Nang na lian pen hi. Phat ding na kilawm pen hi. Nang na hoih pen hi. Dik ding huih siangtho pia Topa nang na hi. Aw ka nuntakna hum kawm Topa nang na hi. Na min kong liansak uh hi. Min lak pan a lian pen nang na hi. Oh, min lak pan lian pen. Praise the Lord. Hey, Lord. Nang na hoih hi. A sangin i Pa. Khatvei lai bang min lak pan lian pen. Oh, you are holy. Nang na siangtho hi. Pa aw, nang na siangtho hi. Jesu aw, nang na siangtho hi. Kha Siangtho aw, nang na siangtho hi. Ken sasa ning i Pa. Siang lian hi. Tua a siangtho mahmah Pasian in nang le kei lungsim tamkhamin, lamet bei-in, na dipngengna in, na lumna pangah na kap ngei hiam? Na sepna na kap ngei hiam? Haksa sa-in na nuntakna huh ding nei loin om na kisa ngei hiam, sanggam? Jesu in nang le kei hong gum hi. Jesu in nang le kei i lametna hi. Jesu hoihna tuni-in ciamkhawm ding hi hang. Tuni-in Jesu in i tukna pan hong phong i Pa hi. Tua Jesu in nang le kei hong gumpa hi. I zawh loh khempeuh tuni Jesu khephungah pai ding. Hehpihna khephungah zuan ding tuni. Pai nading na theih loh laitakin Jesu na zuan in. Leitung lungnopnate na pai ken, sanggam u le naute. Lungnopna taktak Jesu sung bek om hi. Jesus. Hallelujah. Pai nang thei loin na tuang lampi khim bang zi, ka nung pan huihpi in hong nawk in hong bei ciang, ka pai nan sawt tawm thei lo, van ging in kek hong kiat ciang, leikiu khat pan kong samna hong za in hong hu hi. Jesu aw, nang om kei lecin maw, ka nundan man nei kei. Mi sawngkhal pen, mi hai pen kei lel nunna a hong thusim in hong domto singlamteh hi. Ka puk ciangin nong phung a, nindum sung pan nong kaikhia. Mun sanna ah kei nong tonpih maw, kilawm lopi nong domto. Ka thangnem ciang tha nong guan, ka khituite nong lusak. Mite simmawh nuainen ka nunna hong simmawh loin kei lamah nong pang den hi. Sanggam u le naute, tuni simmawhna thuak na kisak ngei hiam? Pampaihna na thuak ngei na kisak hiam? Tuni-in ah pai nading thei lo na kisak ngei hiam? Na nuntakna man nei lo na kisak hun a om ngei hiam? Tuni-in ah Jesu in ei lametna hi. Tuni-in Jesu in nang ninphual pan hong domto i Pa hi. Tuni-in lungsim khempeuh tawh ama maipha. Tuni-in khatvei ama. Oh, praise the Lord. Jesu aw nang om kei lecin maw, ka nuntakna man nei kei. Mipa zo lo mihai pen kei leng nunna hong thusim in hong domto singlamteh hi. Ka puk ciangin nong hong a, nindum sung pan nong kaikhia. Muhsakna ah kei nong tonpih maw, kilawm lopi nong domto. Ka thanem ciang ka nong puan, ka khituite nong lusak. Mite simmawh nuainen ka nunna hong simmawh loin kei lamah nong pang den hi. Oh, Jesu, nang om kei lecin ka nunna man nei kei si e. Ka nunna man nei kei si e, Jesu aw. Nang om kei lecin. Jesu aw, hong it ung ei, nangmah kitangsap ung ei, Jesu. Ka innkuan a ding Jesu nang lian pen aw. Ka innkuan a ding nang kitangsap pen ung ei, Jesu. Pai nang thei loin ka tuang lampi khim bang zi, ka nung pan huihpi in hong nawk in hong vei ciang, ka pai nang zawt om thei lo, van ging in kei kong kiat ciang, leikil khat pan kong samna hong za in nong hu hi. Jesu aw, nang om kei lecin maw, ka nunna man nei kei. Mihban zo lo mihai pen kei lel nunna hong thusim in hong domto singlamteh hi. Ka puk ciangin nong hong a, nindum sung pan nong kaikhia. Mun sangna ah kei nong tonpih maw, kilawm lopi nong domto. Ka thanem ciang tha nong puan, ka khituite nong nusak. Mite simmawh nuainen ka nunna hong simmawh loin kei lamah nong pang den. Ka puk ciang nong hong to hi. Ka puk ciangin nong hong a, nindum sung pan nong kaikhia. Mun sangna ah kei nong tonpih maw, kilawm lopi nong domto. Ka thanem ciang tha nong puan, ka khituite nong nusak. Oh, nong ang panin kilawm kei ngei. Oh, nuainen ka nunna hong simmawh loin kei lamah nong, ka puk ciangin nong hong Topa. Ka puk ciangin nong hong a, nindum sung pan nong kaikhia. Kei nong tonpih maw, kilawm lopi nong domto. Ka thanem ciang tha, halleluiah, ka tha nong puan hi. Halleluiah, damna nong pia hi. Halleluiah, suahtakna nong pia hi. Hey, Jesu aw, lungdam lua. Jesu aw lungdam lua ung ei. Thahatna nong pia hi. Gualzawhna nong pia hi. Hih theihna nong pia hi. Nang kong liansak uh hi Jesu aw. Nang kong it pen ung ei. Nang kong it pen ung ei. Nang kong it pen ung ei Jesu. Jesu aw ken hong it lua ing. Mite in kei hong paipih zong nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo-in kong taisan hang nung ngei-in nong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in thupha nong pia hi Jesu aw. Jesu aw ken hong it lua ing. Oh, yeah. Nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo-in kong taisan hang nung ngei-in nong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in thupha nong pia hi. Hun le nite, hun le nite pian kidang in leitung nate kisia, leitung nate kisia in vang le lei a mangthang zo. Bei hun nei lo, bei hun nei lo, hong nei lo in na kip tawntung sihna pan hong suaktasak Topa aw, nang kei nong itna hi. Jesu aw ken hong it lua ing, hong it lua ung ei Jesu aw. Jesu aw hong it lua ung ei maw. Nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo-in kong taisan hang nung ngei-in nong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in thupha nong pia hi. Ka sak ding la, ka sak ding la, ka oih ding la, ka oih ding la. Leitung thu le la tampi sak ding ka nei zong, sak cim thei keng ei Topa nangmah. Awi cim thei keng ei. Zong sut cim thei kong ei Topa nang kong it hang. Topa aw ken nang kong it hang, ken nang kong itna hi. Jesu aw ken hong it lua ing. Mite in kei hong pampai zong nang kei nong pom den hi. Na thu mang lo-in kong taisan hang nung ngei-in nong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in thupha nong pia hi. Ka pil lohna, ka siam lohna, ka pil lohna, ka siam lohna, ka khelhna tampi takte, ka khelhna tampi itna tawh nong maisak hi. Itna tawh nong maisak hi. Oh, pil lopi ma, siam lopi ma, cing lopi ma, lopi ma, cing lo. Tualniam pen nang le kei hong phawk Topa hi. Topa aw, nong itna lamdang hi. Jesu aw ken nong it lua ing. Oh, nong itna lamdang si ei. Nangma hopihna aw za nuam ngei. min thupha nong pia hi. I lungsim tawng tawh tuni-in sanggam u le naute, Halleluiah. Jesu, Jesu aw, Jesu aw, hong it ung ei, Jesu hong it ung ei, Jesu hong it ung ei, Jesu hong it ung ei. Jesu aw, nang nong itna bangci lak ding na hia? Jesu aw, nang nong itna ko bangci theih ding ka hi uh a? Aw, nangman hopih kik aw. Jesu aw, nangma hopihna aw za nuam ung ei. Lungsim tawng tawh khatvei Jesu hong it lua ung ci dih ni. Khatveivei ciang i nuntaknate man nei lo sa zel hi hang. Hi thei lo sa zel hang. Jesu in ah nang le kei hong it hi. Hong angvan ahih manin tuni-in, Halleluiah, hong it lua ung ei Jesu, na aw mah za nuam ung ei. Jesu aw, ken hong it lua ing. Na dangdang sang hong it zaw ung ei Jesu. Ka pasal sang hong it zaw ung. Ka zi sang zong it zaw ung Topa. Ka nasepna sang zong it zaw ung ci ni tuni-in ah. Jesu nambat khat in koi peuh leng a dangdang teng piang ding hi. Peter kiangah Jesu in nong it hiam a cih mah bangin, tuni-in Peter in zong a dangdangte sangin hong it zaw ung a cih mah bangin tuni-in ah, tuni-in Pasian i aw na zak ding i ut leh, Jesu aw i zak nop leh a dangdang sangin hong it zaw ung. Jesu aw, na aw mah za nuam ung ei Jesu. Leitung dangdang, leitung gawte in ah Topa ka nuntaknate hong buaisak ei. Nangma aw in ah tuni-in ka lungnuamsak hi. Hong nosuahsak hi. Jesu aw i za ngei takpi hiam sanggam u le naute? Jesu aw i za ngei takpi hiam? Jesu aw i za ngei takpi hiam? Kha Siangtho hopihna na ngah ngei takpi hiam? Na ngah kei leh khatvei lungsim tawng tawh, lungsim tawng tawh tuni-in na lungsim sungah a tuamtuamte paikhek phot ni. Jesu aw, hong it ing ci peuh na lungsim tawng tawh na cih leh tuni-in ama hopihna ngah ding. Jesu aw, na aw za nuam ung ei. Na aw za loin ciahsak ken Jesu. Nangma hopihna za loin ciahsak ken. Na aw za nuam ung ei Jesu. Halleluiah. Oh, Shira. Thank you, Jesus. You are holy. Topa nang na hoih hi. Jesu aw, nang na hoih hi. Na aw mah za nuam ung ei Jesu aw. Ka nuntakna hong nosuahsak nang bek hi ci ei. Ka nuntakna hong lamsak nang bek hi ci ei. Aw, mi tawh kibang hong bawl Jesu nang na hi. Aw, mi sang hong lamsang thei zaw Jesu nang na hi. Aw, ka hoih lohnate uh na hoihna tawh nong laih hi. Ka kicin lohnate na kicinna tawh nong laihsak hi. Halleluiah. Jesu aw, minthanna pahtawina khempeuh Topa nangman tang ta in. Tuni-in Topa, nangmah aw tawh hong ciahsak in, nangmah aw hopihna tawh inn lam zuansak giat in. Tuni-in nangmah biakbuk kong paina uh a mawkna hong suaksak kei in Pa aw. Na Kha Siangtho lamlahna hong ngahsak giat in. Na kammal sung ka muak uh hi Topa. Na kammal tungtawn ka nuntakna hong kilamdangsak in. Nang tawh kinaisak in. Jesu min suang lungdam kong ko uh hi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hun pha le cidamna hong pia Topa'n minthanna ngah ta hen. Hun sia kawmkal sungah ei teng hih ci bangin hong kimukhawmsak. Amen. Tua Topa min phatna ci ni. Khatvei halleluiah ci-in ah aw ngaih penpen, i aw neih zah a ngaih penpen hi ding. I khut khempeuh lamto ding. Khe a tuan nuamten tuan dingin ah, khut a lam nuamten lam ding, a diang nuamten diang dingin ah, Pasian phatna khatvei nei khawm kheng khang lai ding ni ei maw. I omna tek panin ah, one, two, three. Halleluiah! Amen! Halleluiah! A phattak Pasian, a biaktak Pasian i neihkhak manin ah nakpi takin ah lungdam huai hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni i hunte nuam ka sa a, Pasian ompihna nak takpi in ah eite laizangah hong om ahih manin ah nuamsa in ah suakta kisa peuhmah hi. Khangno hun kikhawm zong mi tam tektek ta. Nung nipi, nipi ni kikhawm zah bang pha phial maw tun. Maikal ciang hih sangin ah a tamzaw kikhawm zaw lai ding hi hang. Halleluiah. Biakinn pai pen kihta vet lo ding hi hang. Biakinn ah pen lau ding om vet lo. Biakinn ah pai dingin tu dingin ah Pasian phat ding hi lel vio. Bangmah lau ding om lo in ah, i lam nop le lam thei, i dian nop le diang thei, i kah nop le kap thei, i on nop le awng thei hi zen hi vo. Suakta lua. I suahtak nading pen biakinn sung bek hi. A pualamah deih bang kisuakta lo hi. Biakinn sung pen ei a dingah Pasian in ah mun hong piak ahi ve. Ei a ding ngiat ah Pasian mun hong piak. Hih biakinn sungah i ut bangin ah Pasian phat in ah lamin diangin om thei hi hang. Halleluiah. Tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni khangno hun sungah Lai Siangtho mun thum khawng kikumsuk ni in ah, thulu hong guang keng in ah, Lai Siangtho kammal tungtawn in ah a thuzui in ah kigensuk ding hi hang. A masa in ah Luka a lian 19, a neu 3-na. Hih Luka a lian 19 pen nung khatvei zong a huam in ah, ka hun zatna gen khin ing in ah, ahi zongin ah hih munah a neu 3-na hong la kik nuam ing. Luka a lian 19 a neu 3-na. Tua khit tak ciangin ah Luka a lian 19 mah a neu 35 panin ah 36. Hih 35, 36 sung zong a huampi in ah khatvei hun zatna ah gen ngei leng kilawm in ah, tu-in ah ka deihna a tangtom in ah la suk ding hi. A thumna ah Matthai a lian 13, a neu 47 panin ah 50, 47 panin ah 50, tua sung teng tuni takin ah lungngai khawm ding hi hang. A masa in ah Luka a lian 19. Luka a lian 19 a neu 3-na ah, amah in Jesu kua hiam cih a muhna dingin hanciam hi. Ahi zongin amah mi tuntom khat ahih manin mihon lakah a mu zo kei hi. Mihon lakah a mu zo kei hi. Zekhe tangthu gen ding hi hang. Zekhe pen a tuntom hi, ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. A masa in ah hih Zekhe in ah Jesu a muh nadingin ah bang ci a leh, den a Lai Siangtho simna ah hanciam, hanciamna gen nuam hi hang. A masa in ah Jesu i muh nadingin ah hanciam a kul hi. Halleluiah. Hanciam nak takpi a hanciam a kul hi. Hih siahdongpa Zekhe, amah pen mihau, milian, khat hi. Amah mihau milian hi napi in ah mi tundom khat hi sese hi. Ahi zongin ah hih mipa in ah Jesu a muh nadingin ah ama i hih theihna zahzah tawh kalsuan in ah Jesu a muh nadingin ah hong hanciam hi. Jesu muh i sawm leh pen i nuntakna sungah deihtakpi a hanciam a kul hi a, tai nading munah tai kul a, sep nading munah sep kul a, hih theih hih mawh a i hih a kul hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh i omna leitung in ah Satan in ah na sem thei, Satan nasep khuan om ahih manin aman a deih zahzah na sem thei mawk hi. Tua hi tak cianga hih Jesu i muh nadinga i tai kei leh, i hanciam kei leh Jesu muh ding pen a baih lo hi mawk hi. Mi khempeuh in zong Jesu mu nuam. Jesu kianglam nei in ah hong tai uh hi. Jesu kianglam zuan in ah hong pai uh hi. Zekhe zong Jesu mu nuam napi in a mai-ah mi tampi takin na na dal ahih manin Jesu hong mu zo lo, mu zo lo mawk hi. Ahi zongin ah Zekhe in ah, "Lawmte aw, kei Jesu mu nuam ing in ah ka pai nading hong awn dih vo," ci-in ah Zekhe kiko lo mawk hi. Bangbang ahi zong Jesu ka muh nadingin ah keimah mah in hanciam ning ei ci-in ah Zekhe a hih theihna zah tawh kipeek in, bangci bangin ah ken Jesu mu ding, bangci bangin ah ka nuntakna sungah Jesu in ah na hong sem thei ding hiam cih pen Zekhe in ah ama i hih theihna tawh ka lungsuan tak ciang, mite kawmkal pan, mite lak pan, mihonpi sung panin ah Zekhe in ah Jesu mu hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah a diakdiakin ah khangnote gen nuam hi. Khangno hun ahih manin ah i mai-ah i tai nadingin ah hong dal tampi om kha ding hi. Kim le pam pan tampi om ding hi. I mai-ah a tuamtuam dalna om ding hi. Hong dal a haksa om ding a, a olzaw deuh om ding hi. Ahi zongin ah hih dalnate khempeuh pen mite hong hepsak ding hi loin, nang le nang in ah na hep zawh tak ciang na mai-ah Jesu a om pen mu thei ding cin a, na mai-ah Jesu tawh kilen thei ding cin a, na mai-ah Jesu tawh kiho thei ding cin a, na mai-ah gualzawhna hong ngak ahih lam na phawk tak ciangin ah nang thahatna, tua in ah nang pen tha hong guan ding hi. Tua ahih manin i mai-ah bang tum i hiam? I mai-ah bang sawm i hiam? I mai-ah i vision bang hiam? Sangkate'n bang ciang en tum? Pasian sungah en bang ciang tum? Pasian phatna sungah en bang ciang tum? Pasian tawh i kizomna sungah en koi ciang kimuh sawm? Maw? Pasian tawh kimuh pen, kiho pen kiho ziau thei hi hang. Ahi zongin ah i kiho ziau thei hang. Kha Siangtho hopihna i ngah nadingin i lungsim khempeuh piak kul a, Kha Siangtho hopihna i muh nadingin i lungsim khempeuh siansuah kul a, tua bangin ah i lungsim siansuah in, tua bangin ah i nuntakna ama kiang kipiak tak ciang Kha Siangtho in ah dimtakin i sungah na hong semin, tua ciangin ah Pasian tawh kihona nuamtakin ah kizang thei hi. Tua ahih manin Zekhe in a nuntakna sungah a mai-ah a dal tampi om ta mah se leh, hamsa takpi mah tai-in, phu-in, kalsuanin om tak ciang Jesu tawh kimu hi. Halleluiah. Zekhe mi tuntom, mi lakah mi a ban zo lo mi khat hi. Mu zo lo. Hi zen hi, mu zo lo. Khat veivei ciangin ah Pasian phat hang a, Pasian i phatna pen hong dawng hiam, hong dawng lo hiam i theih loh hun tam mahmah hi. Bang a le Pasian phatphat ing a, a mai-ah lamlam ing a, maw, a mai-ah dingding ing a, khut beng ing a, lam ing a, bang a le Pasian in ka nuntakna sungah na hong sepna. Bang a le hih biakinn ka paipai i cih hun tampi om kha ding hi. Pasian a pen zekai lo, manlang lo lo. A manlangna mun om ding, a zekaina mun om ding, a hoih bek a hong piak hun om ding. Bang hang hiam cih leh ei deih dan in a hong paipih leh mihingte pen kipukmang hi ding hi. Kipukmang ding hi. Kei bang kei deih dan a pai hi leng, tuma kum 10 lai pek in ah zi nei khin lai ding ka hi ve. Malaysia ka zin ma a zi deih hi zen ka hi ve. Ahi hang Pasian in pen kei deih dan a hong paipih loin, Malaysia pan zong khatvei tua ka zi mah tawh a kiten sawm, senpi lo. Tua ciang hih lam hong tung. Pasian in ah a keel khat a tun ciang a va ciah tautau in ah Malaysia mopawi va bawl tautau. Tua pen kei geel hi masa het lo hi ei. Kei geel hi masa het lo. Kei geel pen Malaysia pan a ka zi tawh US leng ding. Ahi hang Pasian geel pen tua na hi loin, aman pen tun ka mai-ah kei a dingin ah bang hong geelsak lai hiam? Kei a dingin ah bang geelsa in hong koihsak lai hiam? Cih pen a na ngak tiuteu ka hi ve. Bang hang hiam cih leh kei deihna bang a kalsuan hi leng pen ka mailam ka puk hun tam lo ding, puk lo ding. Hih munah ding, ding lo kha ding ka hi ve. Ahi zongin ah Pasian in i nuntakna hong deihna khat om ahih man a, aman i kalsuan zia ding a hoih bek, hoih bek a hong geelsak den, geelsak den. Nauhciah lo lo, manlang lo lo cih bangin ah i nuntakna hong lam, hong lam, lam, lamto hi. Tua ahih manin ah Zekhe pen a tuntom napi in mite lakah Jesu a mu zo lo zah dong dingin ah tom mahmah napi in Jesu a muh nading hanciam takin ah hong pai tak ciang Jesu hong mu in amau innkuan in ah hotkhiatna ngah uh hi. A nihna ah Luka a lian 19, a neu 35 panin ah 36na. Amaute in Jesu kiangah a la paipih uh a, a la no tungah a puan uh phahin Jesu a tuangsak uh hi. La tungah tuangin Jesu a pai laitakin a lampi tungah mite in a puante uh na phah uh hi. A lampi tungah mite in na phah uh hi. La no tungah puan phahin kua tuang? Jesu tuang hi. La no tungah puan kiphah hi. Puan a phah pen mite phah hi a, la no pen amah a om hi lel hi. A phah pen mite hi. La no etsakna in ah i nuntakna sungah Sia, a min la ka mangngilh pak a. I Zo, i siate khat i a gen khat ah, hih la no le lapi gentehna khat na nei in ah, a man bel a genna ciamnuihna a na gen zong hi in, ciamnuih lakna a na gen hi in ah, makai a kituh piante pawl na na genteh in, makai a ding thak dingte in ah hih la no ci in ah, tua ciang a tua a khawl a tawlnga dingte bang pen lapi khawng a tua cin cih khawng a thu a gen pawlkhat om thei ci. Tua phawk pha ding. Ok. La no. La no i cih tak ciangin ah siangtho, siangtho nuntakna etsakna hi. La no tungah Jesu tuang hi. Tua hi leh bang hangin ah la no Jesu in ah sam sese hiam? I tungah Jesu hong tuan ding i deih leh, ei tawh Jesu a kipawl ding, ei tawh Jesu omkhawm ding i deih leh, Kha Siangtho ompihna i deih leh bang kisam hiam cih leh sianthona kisam hi. I siangtho kei leh Kha Siangtho Jesu pen i sungah teng thei lo mawk hi. Tu sungin ah a siapa in ah naktakpi in ah genpi hi. Kha Siangtho gah namkua mihing pianzia teng maw, naktakpi in ah thupi hi. Tua pen lano i cih pen a kisin nai lo, kuamah a tuang nai lo lano Jesu in kaisakin a tuan nading a tungah puanphahin Jesu tuang hi. Jesu hong tuan ding i deih leh eite in ah sianthona i neih ding kisam mahmah mawk hi. Hih bangin ah sianthona leitungah i nuntak hun sungin i neih khit tak ciang mite muhna ah Khristian i hihna, thu um mi i hihna i lahkhiat ding, tua zong thupi hi. Tua zong sianthona mah hi. I kampau zia, i gamtat zia, a tuamtuam, i silh i tena kipan a tuamtuam, hihte khempeuh pen sianthona sungah a na pha hi in ah, tua bang a nam tuamtuam teng khempeuh pen mite in ah hong khinkhai maw, hong en in ah, hih pen Khristian mi mah hiam, hih pen thu um mi mah hiam, a gamtat tua ci tua ci, a kampau tua ci tua ci, thu um lo mite in ah i paipaina, i om omna ah bangci hong en en uh ahi ve. Ei pen bangmah i kiphawk lo hanga maw, bang hang hiam cih leh tua thu um lote in, hihte Khristiante, ei zong Khristian kici lel i ciak i tak cianga mi in, aw hih Khristiante, tua hi leh Khrist i cih pen tua dan tua dan hi a, tua hi leh amau bangci gamtat hiam, bangci kampau hiam, ci a mite in, a mivom mikangte kiangah i om tak ciangin ah mite in i nuntak i kalsuan zia hong en hong en ahih man, mite kiangah hihte na dong ciangah i kikep zawh mahmah ding thupi hi. Bang hang hiam leh hih bang nengneng, lungsim nengneng te in ah i lungsim hong nitsak tak ciang, Pasian i phat ding zahin kiphat zo lo in ah, i dian ding zah kidiang zo lo, i khe khawng gik kei in kidiang zo het lo hi. A tuamtuam teng in ah i pumpi hong lek kei, a tuamtuam in ah i lungsim hong neng kei, i pumpi sungah tam lua ta ahih tak cianga kidiang zo, kilam zo het lo hi. Kei mahmah zong tua dan in ah ka kihencip hun tam lua hi. Kihen, kihen, kihen hi den. Kiphel zel, Jesu san tawh kiphel, kiphel ci-in ah hawlkhia maw. Tulai pau leh hawlkhia, Jesu min tawh kong hawlkhia hi, Jesu min tawh kong nial hi, kong ci-in ah hawlkhia, kisian suahsuah in ah, ahi hang baih lo, hong lut zel, hong lut zel, kisian suah zel, kisian suah zel. Tua dan a i om kei leh baih lo mawk hi. Bang hang, hih bang nengneng te in ah i lungsim hong ninsak in ah, Pasian tawh i kizopna hong nawngkaisak mahmah hi. Tua ahih manin Jesu in ah i tungah hong tuan ding zah hong tuang thei lo. Kha Siangtho nasepna i tungah hong om ding zah pen om thei lo, om zo lo ahih manin, zan nitakin ah siapa i a gen mah bangin, sianthona a sungah, i pumpi sungah a dimin i neih khit tak ciang, Kha Siangtho a dimin i neih khit tak ciangin ah, tua Kha Siangtho in hong luah zahzah, Kha Siangtho a dim zahzah Pasian a kiphat ahih mana, gentehna in ah, a tuamtuam ci nei, nam nih nam thum khawng lut ciang, tuate munah Kha Siangtho lut zo nawn loin, Kha Siangtho lut nading munah tuate na na lut ahih manin ah, tua munah Kha Siangtho lut zo nawn lo ahih man, tuate in i lungsim hong giksak in ah, Pasian phat ding na dang kiphat zo lo, i dian ding na dang kidiang zo lo, thu kingen zo lo, Topa i ci ding kici zo lo in ah, zan ni a patuante gendan le bek gia maw. Beekgia kithu kha zel hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah nupi papi khangno tuailaite in sianthona, lungsim sianthona, Jesu tawh i tonkhop nop leh, Kha Siangtho tawh i kidim nop leh, sianthona mah thupi mahmah hi. Pumpi sianthona, kizep kipuahnate thupi mah hi. A masa in ah i lungsim, i ngaihsutna mahmah deihtakin ah siansuah zo leng, hih pen Pasian tawh kizopna a nop cihtakin ah nuam hi cih gen nuam hang. Lano paina lampi ah mite in ah puanpha hi ci. Hih bangin ah sianthona i ngah khit tak ciangin ah bang om hiam cih leh, i pai nading mun pen ei buai kul het lo hi ei. Maikum ciangin ah bang ka sem tam, ahih kei leh mai-ah ken bang ka sem tam, ei buai kul het lo in ah, Pasian tawh mantakin ah nisimin ah kizom in ah hi peuh leng, Pasian in nang a dingin ah geelna a neihsa banga hong paipih lel in, a hun a cin cianga damdam damdam dam a, Pasian in ah nang a ding a hoih pen hong geelsak, hong geelsak lel hi. Tua in ah bang hiam cih leh, nang in ah na phut tantan, na lut tantan kul sese lo a, na sep na bawlna khat peuhpeuh ah Pasian in vaihawm peuh leh na khempeuh piang hi lel ve aw. Na khempeuh piang hi lel hi. Tua hanga lano a tungah puan kiphah in, amah siangtho ahih tak cianga a tungah puan kiphah in Jesu tuang hi. Amah tuan, a tungah Jesu tuan khit tak ciangin ah a pai nadingah bang kiphah, puan kiphah hi. Ama buai kul het lo. Puan kiphah in lano pen tua puan tungtawnin ah pai phei hi. Tua ahih manin nuntakna sungah den a i gensa bangin ah sianthona i sungah i neih khit tak ciang, kim le paam tawh kizopna sianthona i neih khit tak ciang, innkuan sungah kizopna sianthona i neih khit tak ciang, Pasian hong paipihna, Pasian hong lahna lampi, aman a hun zui, a hun zui a hong paipih, hong paipih in, ei a dingin a hoih pen sangkahte bang hileh, tua inter le senior-te bang, bang hiam na vision, na ut bang hiam? Ci dang pawlkhat ten bel ka ut mel zong om nai kei a ci zong pawlkhat om maw? A hang pawlkhat in a ut uh tua dan, tua dan, tua dan hi a ci zong om. Ahi hang tuate pen buai ding hi pah nai lo maw? Buai ding hi pah lo. I mai-ah i sep ding i theih pah nai kei leh zong khatna Pasian phatphat ding, Pasian phatphat ding hi lel. Pasian na phatphat leh na phat zahzah pen nang a ding hi lel vo. Halleluiah. Na phat zahzah, Pasian sungah na kidiah zahzah pen nang a ding Pasian in a thupha. Hih ka tanu ka tapa in ah kei hong phatphat ahih manin ken zong ka tanu phat ni, phat kik ning ei. Mite kiangah, mite lakah bang hiam amah, bang ciang a koih ding ka hiam, bangci kalsuanpih ding ka hiam cih pen Pasian buai vet lo hi ve aw. Tua ahih manin ah i mailam hun ding i thei kei leh zong, i thei penpen bang om hiam cih leh Pasian phatphat, phatphat ding hi phot hi. I phatphat nak leh i phatphat Pasian in ah hong phat kik ding hi. Halleluiah. Tua ahih man phatna sung khawngah kidiah a, nuamsa a hih bangah i lam i dian pen kisuakta in ah i om tak ciang i lungsim nuam, i om dan nuam, mite tawh kiho dan nuam, kimaitai in ah i cidam ngaungau hi, nuam ngaungau hi. Tua ahih manin ah i mailam hun ding buai masa kei ni. Buai kei ni ci keng, buai masa kei ni. Pasian phatphat hi peuh leng pen Pasian in ah ei a ding pen buai het lo in ah geelsa hong koihsak, tuate lam man, lam man taka hong tawnsak ding hi. Tua ahih manin ah hih lano in ah siangthona etsakna hi in ah, hih bangin ah sianthona i neih khit tak ciangin ah Jesu tawh tonkhawmin i sungah Kha Siangtho na hong semin, i sungah Kha Siangtho hopihna omin, hih bangin ah Kha Siangtho hopihna i neih khit tak ciang i pai nading munah amah mah in ah a nuam mahmah lampi in tawnsak ding a, a nuam mahmah lampi tungah amah mah tawh tonkhawmin, halleluiah, Amah mah tawh tonkhawmin ei bek pai lo leuleu ding hi hang ei. Ei bek i tangpai leh bel no. Naupangte dan leh no. Ka nasepna uah Haiti, Haiti, ai, gam khat uah Africa lamte. Mithak mi nih lut ahi ve, nupi teek piantau inah. Mangpau khat zong thei lo. A theih pen no, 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 no. Tua bek thei. No, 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 no. Tua ih cianga tua le tun hong khang mahmah in good, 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 good ci leuleu. Hong tun inah, hong lut inah bang thei hiam cih leh no, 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 no. Thu gen leng no, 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 no ci. Ahi hang tun Mangpau khang mahmah inah tua hong lai inah good, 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 good ci leuleu. Maw. Tua ahih maninah i mailam hun ding pen a masa inah Pasian mah liansakin Kha Siangtho kimakaihsakin hi peuh leng i mai-ah Pasian hong lamlahna lampi amah inah hong gelsakna banginah tangtakin hong paipih ding hi. Halleluiah. Matthai a lian 13 a neu 47 paninah 50na ah hong sim masa ning ei. Vantung ki-ukna pen tui sungah kipa-in ngasa namkim a awkna ngen tawh zong kibang hi. Ngasa tampi tak a awk ciangin ngabengte in tuili ah a ngen uh kaikhia-in tusuk uh a, nek theih ding ngasate paipel sungah guangin nek theih loh ding ngasate a lawnkhia uh hi. Leitung hun bei ciangin zong tua bang mah hi ding hi. Vantung mite hong pai-in mihonte lak panin migilote lakhia-in meikhukpi sungah tua migilote a khul ding uh hi. Tua lai-ah kapin a ha gawi ding uh hi. Vantung ki-ukna i cih in ngaben a uk mahmah, lui-ah a vak zel, ngen a pai zel, ngen a kipaihna ngen maw, ngasa khuhna ngen tawh kibang hi ci-in ah Topa Jesu in ah na na gente hi. Lui lak i vak tak ciangin ah ngen tawh kipai-in tuili ah ngasa om in ci ei i cihna ah ngen kipai hi. Ngen kipai in ah a awk khempeuh kikaikhia hi. A awk khempeuh ngen tawh kikaikhia hi. Ahi zongin ah inn lamah bel i muh khempeuh samzang cia a pha zong a la hi le lang maw, inn lamah bel a om bangbang a kipua hi. Ahi zong USA lam khawngah a UN te khawngin thei zaw in cin maw, ka zak dan a bat leh bel lak ding a gol piante mah Lai Siangtho tawh kituak ei maw, a gol piante mah la in a neute bang koih kik cih khawng a tuamtuam neih tuak uh in. Ngen tawh ngasa kikhuh in tua a awk khempeuh kikaikhia a, ahi zongin tua a awk khempeuh ngasa sung panin ah bangte kila hiam cih leh nek theih ding ngasate paipel sungah kiguang hi. Bangte kiguang? Nek theih ding ngasate ci hi. Hih munah nek theih ding ngasate paipel sungah kiguangin, nek theih loh ding ngasate pualam lawnkhia ci lai hi. Tua ahih manin ah vantung ki-ukna i cih pen i gen ciangin ah baih ziau napi in, i zuih ciangin ah baih het lo hi. Jesu um i cih pen ol mahmah napi in, i zuih tak ciangin ah baih helh lo hi. A gen zong ol mahmah napi in a zuih ding ciangin ah baih tuan lo hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna i cih in Jesu Gumpa le Honpa in ah ka sang hi i cih khit tak ciangin vantung ki-ukna thute eite tawh a kisai pan hi a, tua vantung ki-ukna thu bangci bangin ah om hiam cih leh ngen khuhna tawh kibang hi ci-in ah Jesu in ah na na gen hi. Tua ahih manin ah a kinne thei nga, ngasa bangte kinne thei hiam, bangte kilawnkhia hiam? Denin ah i genna lano, lano etsakna i genna, Jesu tuanna i genna, lano pai nading munah puan kiphah i gennate, hihte khempeuh pen bang ding hiam cih leh Jesu Gumpa le Honpa i san khit tak ciangin ah, Jesu Gumpa le Honpa i san khit tak ciangin ah hihte khempeuh i zuih ding hi a, hih bangin ah lungsim siangtho a tuamtuam, Kha Siangtho tawh kidimna, Pasian ompihna, Pasian tonpihna i ngah tak ciangin, Jesu Gumpa le Honpa i san tak ciangin eite in ah vangam nuam a kitung thei hi a, hih a kinne thei nga i bat theih nadingin a masa penpen, a masa penpen in Jesu i neih ding thupi hi. Jesu nei lopi in ah, Kha Siangtho ngah lopi in ah, Kha Siangtho tawh kidim lopi in ah, Pasian nasepna ah kilawhcing hak mahmah hi ei. Kha Siangtho tawh kidim zo het lo i hih manin i innkuan sungah kitotna, kiselna, i lawm i gual tawh kitotna, kiselna a tuamtuam piang mun mahmah hi. A taktakin ah i vekpi-in i omna khempeuh ah Kha Siangtho tawh kidim hi leng, khatpeuh in hong gensia zong kinui lel ding ahi ve maw? Kinuihsan lel ding hi. Ahi hang Kha Siangtho tawh kidim zo het zel lo hi tak cianga hamsa, kei mahmah zong khat veivei ciang ka nasepna bang vuah ka makaite khawng tawh kinial thei zel ka hi ve. Amau zong bel hamsa hong sa veve un cin maw? Kei zong la ut vet lo. Gen tantan. A Mangpau siam lai lo. Gen tantan veve. Khat veivei ciangin ah ci le sa deihna, lungsim a tam luat tak ciang i kitot ding pen hamsa vet lo hi. Khat le khat kimuhdahna a pian ding pen hamsa het lo hi. Tua ahih manin ah hih munah paipel sungah guan i ut leh, a kine thei ngasa i ut leh, mite zat theih i ut leh, Pasian zat theih i ut leh, tena lano bangin ah sianthona nei a, Pasian ompihna nei a, Zekhe bangin ah Jesu i muh dongtang takin ah hanciam takin ah ta-in Jesu zongin mite in ah hong dal ta mah se leh, i kim i pam ah hong kidal ta mah se leh, tuate peuhmah thu laka hel lo ding. I kim i pam ah thu nawngkai tuamtuam om ta mah se leh, tuate pen tua ci koih lel ding hi. Nang le Pasian na kizopna tangtaka i neih zawh tak ciang, hih in i nuntakna i kha tha hong khauhsak hi. Ka thangah mahmah hih Kanaan numeinu nuntakna. nu ading damna deih hi. Amah a na hi lo hi, a tanu hi a na. Ahi zongin ah aman tua a tanu natna pen damsak zo het lo, bawl zo het lo, siavuan siamahte kiangah puak zo het lo ahih manin ah a damsak ding mi om nawn lo, siavuan siamah zong mu zo nawn lo, a cih nading thei nawn lo. Ahi zongin ah a damsak theipa pen khat om hi cih pen hih Kanaan numeinu in thei ahih tak ciangah Jesu hong zui teuteu mawk hi. Jesu pen a nasemte tawh, a nungzuite tawh an ne in ah ngumkhawm. Tua munah hih Kanaan numeinu hong pai hi. Topa aw, hong hehpih in, hih ka tanu maw, nang bekin damsak thei teh. Nang bekin ah hih ka tanu hingsak thei teh. Bangbang ahi zong nong hehpih loh phamawh hi, Topa hong hehpih in, ka tanu dam nadingin ah na mai-ah hong thum ing, ci-in ah hih Kanaan numeinu Jesu kiangah hong thum hi. Ahi hang Jesu in bang ci hiam cih leh, kei pen no adingin ah hong pai ka hi kei hi. A masa in a nial phot hi. Kei pen Israel mite ading bekin ah hong pai hi veng aw, no ading ah hong pai hi kei veng aw. Na kihem phot dih aw, a ci lel ahi ve. Maw? A taktakin a masa a damsak sawm lo dan ahi ve Topa Jesu in. Ahi hang hih nu, Kanaan numeinu in bang ci? A damsak ding dang om peuhmah lo ahih manin, hih Jesu bek hi a damsak ding cih thei ahih manin ah, bangbang ahi zong Topa, mite an nekna sabuai tunga an a nek uh tak ciangin ah, a kia an neng pen uite in zong ne kha buang hi lo hiam? Hong hehpih in Topa aw, ka tanu adingin ah hong kun in, hong thum ing, a cih tak ciang Jesu in ah, hih nu upna pen lamdang ei, a na ci ahi ve. Hih bang upna lamdang ei, thupi ei. Respect a pia ahi ve, Jesu in maw. Thupi sa lua. Tua ahih tak ciangin, na upna in na sem zo ta ei. Damsak ziau hi. A nungzuite in bang ci? Topa, hih nupinu hong zuizui ve aw, nawngkai a ciah nadingin ah thu pia mai in. I kim i pam ah i lawm i gual, i nasep a tuamtuam, thu le la ging ding, tuate tawh buai ken. Khat veivei ciang a tuamtuam kigenna tam mahmah hi, i lungkiat nading tam mahmah hi. Maw, thu i zak tam mahmah. Tuate tawh i buai le bel a kihencip ding hi ziau. Ei, a diakdiakin ah ei khangno, ei pawlpi bang pen i kiciam uh ciangin khauh mahmah hi ve. Khauh mahmah in ah, ahi hang nui vet se hi ve. Maw, nui ciuciu in ah, ahi hang khauh mahmah. Midang hong paite khawng in ah lamdang hong sa kei in khat veivei ciangin, ko bel ahi ci hi ung ei, a kici. Ei bel kithei siam in, a tuamtuam khawng kiphuahsak in, ciamnuih nadingin, ahi hang kiheh se lo in, ei kithei siam vet hi ve. Ei a dingin bel vai siang vet maw. Ahi hang hong zaten bel a bangci dan a le, ahi bang a le a ci ding hi ta hi ve. Hih Sunem, Sunem hi lo, Kanaan numeinu. Kanaan numeinu upna in ah nasia lua mahmah, um lua mahmah ahih manin ah Jesu in, na upna in ah na sem zo hi, ci-in ah a tanu damna pia hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah a masa in ah Zekhe bangin Jesu i muh nadingin ah hanciam ni. I muhsa banah bang ciang ken Pasian ompihna ngah zo lai ding ka hiam ci-in ah hanciam beh ni. Lano tungah Jesu a tuan mah bangin i tungah Jesu hong tuan ding i deih leh sianthona hanciam ni. I siantho khit tak ciangin Jesu tawh kipumkhatin Kha Siangtho tawh i kidim nak leh i mailam ding ei buai kul lo a, Topa in tavuan la ding hi. Paipel sungah a kiguang nek theih ding ngasa i ut leh lano bang ding hang a, Zekhe bang ding hi hang. Tua ahih manin ah nek theih loh ngasate pen pualam kipaikhia a, koi-ah kikhul ding ci a, meilipi sungah kikhul dingin, kikhul ding a, a ha uh gawi ding uh hi ci hi. Tuni sun youth camp sungah junior class te tawh kimu in ah, tua takah ka thugen khat gen nuam ing. Sia C.K. Khai, Pasian in hong zatsak mahmah in ah, la lam ahi zong, thugen lam ahi zong, a tuamtuam Pasian in hong zatsak mahmah in ah, i Zo gam sungah khangthak ah Pasian in ah ei a dingin ah thupha hong piaksak in ah hong lapsangsak mahmah khat hi. Crusade bawl in ah a vak zelna khat ahi Lailo khua ah a va pai-in ama genna ka hong gen kik hi. Crusade bawl in ah, Pasian phat in ah hih bangin a om ziahziahna sung uah bang thu hong piang hiam cih leh, naupang no khat tua crusade sungah kap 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 hi ci. Nai nih nai thum bang kap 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 kap, khawl thei lo. Kap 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 kap. A kah a khawl khit tak ciang Sia C.K. Khai in ah, "Bawi aw, bang mu na hiam? Pasian in ah bang lak hiam?" ci-in ah a na dot tak ciang, tua naupang no in kidik kei in ah, nak zo lo liang in ah, a khitui zong om nawn lo. Kap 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 kap, khasia lua. Kap kap, a khitui zong om nawn lo, kidikdik kidikdik in ah, nak lah liang, si dekdek liang in ah om hi. Hih naupang no in bang gen hiam cih leh, "Sia aw, ka kha pen vanah kahto in, Jesu kiangah ka pa ka mu hi. Ka pa kiangah, 'Pa aw, ka nu koi-ah om hiam?' ci-in ah ka dong hi. Jesu kiangah, 'Jesu aw, ka nu koi-ah om hiam?' ci-in ah ka dong hi. Ka nu pen mu lo ka hih manin ah ka nu ngai lua mahmah in ah, ka zonzon hang ka mu zo kei. A tawpna ah, 'Na nu na muh nop leh hua takah om hi,' ci-in ah, 'Hua takah en in,' ci-in ah ka nung ka et leh, ka nu pen hell sungah om in ah, 'Hong hon un, sa lua hi. Hong hon un, sa lua hi,' ci-in ah a nu pen meilipi sungah kap keh in ah, awng keh in ah a om a nu, a pianna nu a muh tak ciang, na sa lua in ah a dip ngekna in kap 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 kap, hawl thei vet lo in ah, "Nu aw, nu aw," ci-in ah kap in ah, na sa lua in ah kap kap kap, khitui zong om nawn lo in ah, khawl thei lo liang in ah om hi. Hih a nu in leitung a nuntak lai-in ah Pasian thugente thugenna, hih i Lai Siangtho pen na na um khol lo, na na sang khol lo ahih manin a sih tak ciang hell ah na na zuan a, hih a tanu in ah a nu a muh tak ciang na sa lua in ah kapkap in ah, ka pianna nu tak buang in ah, bang hangin ah amah hell tung hiam ci-in ah kapkap hi. A pa ahih leh Jesu kiangah nuamtakin ah tu hithiat hi. Khuahunte sia mahmah hi, ute naute. I si hun ding kigen thei lo hi. Natna tawh kha nih kha thum bang na a misi tampi om hi. Thakhat thu in ah thalpuk a a si mi tampi tak om hi. Nungak lai, tangval lai misi tampi om hi. Nupi papi misi tampi om hi. Sihna in kum ciangtan lo a, sihna in nupi hihna, papi hihna, khangno hihna, naupang hihna deidan lo hi. Sihna na innkuan sungah hong tung ding hileh, tuni-in ah i nu in vangam a ngah diam? I pa in vangam a ngah diam? I tate in ah vangam i ngah diam? Khangnote in zong kisit ding hi hang. Kei khangno lai hing, Pasian in ah hong hehpih lel ding hi ci kei ni. Jesu a um lo peuhmah pen Pasian in ah aana het lo, hehpihna om het lo takin ah direct in ah hell khuk tun hi. Hehpihna hun om nawn lo hi. Tua ahih manin ah hehpihna hun leitungah hun tomno bekbek i neih sungin ah, kei khangno lai hing, naupang lai hing ci kei ni. I nute a dingin ah thu ngen ni. I pate a ding thu ngen ni. Nute pate in i tate a dingin ah thu ngen ni. I innkuan a dingin ah thu ngen ni. Mimal mahmah kisiansuah in, Jesu sang ka hiam, um ka hiam, bang ciang hiam ka nunna, bang ciang hiam ka upna ci-in ah kisittel ding hi hang. I khuahunte pen kigen thei lo hi. Tun zong kiteelna a tuamtuam, buaina a tuamtuam piangto lai ding a, USA diakdiak bang, bang om hiam cih leh thau manlang mahmah hi. Khatvei a U Sian Dim i hong gen bang, Cingcing bang pen thau in ah a biangzul ci mawk ahi. A pang khawng pan kha leh si lel dingin ah, theih loh kal a misi hong hi ziau ding. I si hun ding pen kigen thei lo hi. Tua nusiasate a zaw deuh ah, cina lo ah a si bang ei kiangah khaipite pawl, nung deuh in zong khua ah ka papi in ah hong nusia, ka mindappa ka papi in ah nusia in ah, cina hi peuhmah lo hi, cidam lua, kum 60 val deuh. Kipuk in ah, kipukna pan a kisuang tawh kitat in si hi lel hi. I si hun ding pen kigen thei lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah vangam i tunna ding lampi in ah bang hiam cih kan a, upna sungah i puk loh nadingin, Jesu tawh i kikholh den nadingin, ei tawh Jesu hong omkhawm a, Kha Siangtho hong omkhawm a i hih theih nadingin, tuni in ah eite laizangah nasem ding, Kha Siangtho samden ding hi hang. Innkuan sungah Kha Siangtho samden ding hi hang. I pawlpi sungah Kha Siangtho sam ding hi hang. Ei le ei i kimakaih ciang maw, kimakaih khial zel hi hang. Kimakaihna cingtak zo het lo. Kha Siangtho nangmah hi ve teh aw. Ka pawlpi sung vuah, ka innkuan sung vuah, kei mahmah hong lawng dih in, hong khoih dih in, ci-a i ki-ap tangtang ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni tak khangno hun sungah Zekhe nuntakna bangin ah hanciam takin ah Jesu i muh nading hanciamin, lano bangin ah a siangtho nuntakna nei-in, Paipel sungah a kiguang mite nek theih ding ngasate bangin ah i nuntakna i zat theihna dingin tuni tak hong kikhawm khangno tuailai nupi papite ahi zong, online pan ngente ahi zong, Topa in ah i nuntakna sungah na hong sem ngiat hen la, Kha Siangtho in ah i sungah hong luah ngiat ta hen. Tawpna dingin ah thungetna nei suak ning maw. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni tuhun laitakin ah nangmah nong piaksa nuntakna huhte tawh Topa, nangmah phatin nangmah pai-in ka om laitak un, tuni in ah Topa ka hun uh Topa, a lai a patna pan a laizang a tawpna dong ciang nong zawhpih manin Topa na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni takin ah Topa ka kipulak khiat uh nangma kammal, Pa Pasian aw, leitung ka nuntakna sung vuah kim le paam pan hong nawngkaisak thei, ka lungsim uh hong nawngkaisak thei, ka leitung nuntakna uh hong nawngkaisak thei a tuamtuamte hemkhia zo-in, nilkhia zo-in, siangtho nuntakna ka neih zawh nading uh ahi zongin, Pa Pasian aw, mite nek theih dingin ah ka om theihna ding uh ahi zongin, kim le paam ah Topa mite tawh kikholh theih nading ahi zongin, nangma nong zat theih nadingin ah om theih nading ahi zongin, Topa ka khangno hun lai un ah nangma ading na semin, cihtakna, aw lungsim khempeuh tawh kipia-in, nangma nasepna sungah Topa kong kibualzawh nading uh ahi zongin, ka kipulak khiatnate khempeuh Topa nangma santak kammalte suaksak inla, tuni-in ah hih kammal a za a ngai na tate nuntakna sungah kilamthakna khat teitei a nei dingin Kha Siangtho in nangman na hong sem ngiat ta in. Pa Pasian lungdam ung. Leitung hun zong Topa siasa ung. Kote i kimakaihnate in Topa cing zo het lo, kikem zo het lo ka hih manun, nangma nong kep ding mah Topa, nangma nong huaina mah, nangma nong angvanna mah Topa lunggulh ngaungau ung ei. Topa Kha Siangtho huhpa nangma bek mah kisam ngaungau ung. Na tate Topa nangman hong angvan inla, aw ka innkuan sung vuah, ka pawlpi sung vuah, Topa nangma ompihna teng tungsak den ta in. Nangma kithuahpihna teng tungsak den ta in. Nangma hopihna awte hong zasak den ta in. Halleluiah, Topa lungdam ung. Zingmah ciangin Topa ka neih lai ding uh nangma phatna biakpiaknate sungah ahi zongin, Pa Pasian aw, nangman kithuahpih in Topa nangma ompihnate ngahsak ngiat ta in. Pa Pasian aw, tu-in a kikhen ding hi ta ka hih manun, nong piaksa inn le lote zuanin ka ciah uh tak ciangin zong, lam kawmkalah Topa lauhuaina a tuamtuamte panin kipelhsak inla, Pa Pasian aw, zan khuamial hunte Topa nuamtakin ah mangin, na bawlsa khuavak tangte nuamtakin ah Topa ngahsak kik inla, aw nangma hopihna awte hong zasak kimciat ta in. Ka hunte uh tan ciang nong zawhpihna teng lungdam thu ko-in, Jesu min tawh thu ngen kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Hun le nite pian kidang in, leitung nate kisia in,